Khe bo sade police 3 din ka khum sade. Ate phai di ko he. Phai di. Para? Para khe Modo Kathalia. Nini gothona kmami, pho somoi nini chwrai kmami? Aini chwrai khe bo Robbaro sario pore tongmo, chwng khe bo bazaro thaha, bazar thang phaiye malaiya wngtha. Hwnkhe para o chwng naitukha, proti jaga o arpho malaiya. Khe chwng thana o thangye chwng case kheya. Kuno khobor maya. Jang kuno khobor maya. Thana case ri thana borok maisa. Thana borok khe chwng request khe tongo hinwi sao, kintu arphono to jora le bangbo maila maya kho. Aske 3 din ka tongo. Chwng asa brang samai chwng asa khe maya tongo. Nang tei alka jaga rok khobor rw deri ni. Tei alka jaga bo chwng khobor to 2 din tho chwng jasai le tei matang le kheha. Janai kheha, arphono brang pho manjora khe mai je pho brang. Chesta le khenai hinwi sao. Talka rok bai twi khai thangmara borok. Bwsa class o pore? Class 9 no. Mung ma bini? Priti Jintaria.